Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat sehat dimanapun Anda. Alhamdulillah pada kesempatan ini kita bersama kembali di dalam acara Bincang Sehat bersama pakar kesehatan holistik. Dan sudah hadir bersama kita pakar kesehatan holistik Bapak Puji Hartanto. Pak Puji, terima kasih. Apa kabar Pak? Alhamdulillah baik. Tampaknya ini rambut semakin banyak putih. Banyak mikir berarti. Iya, kelihatannya sudah cukup lama ya Pak. Sudah 2 bulan ya kelihatannya. Alhamdulillah Pak, di tengah pandemi kita bisa kembali bersama dan terima kasih tentunya Pak Puji sudah bisa hadir di studio kita. Mudah-mudahan kita dan kru semakin berkah di sini. Ya, dan terima kasih nih sudah mau sharing ilmunya di malam hari ini. Dan insya Allah kita akan coba membahas topik-topik ringan Pak Puji terkait dengan problem-problem kesehatan, apalagi ini kan sudah dekat dengan musim hujan Pak Puji, gitu. Dan tentunya kami yakin ini mewakili pertanyaan-pertanyaan seputar masalah kesehatan di tengah-tengah masyarakat Pak. Dan pada malam hari ini kita akan mencoba membahas satu topik berhubungan dengan berbagai problematika, problem kesehatan terkait batuk Pak. Nah ini kami tentu sangat ingin tahu persis dari sisi perspektif holistik ini batuk ini kami persilakan Pak. Jadi kalau batuk itu kan reaksi. Ya. Jadi ketika ada sesuatu kemudian dia berusaha mengeluarkan dengan cara membatukkan. Biasanya di dalamnya ada banyak lendir. Dan lendir itu menangkap sesuatu yang sesuatu itu sulit dikeluarkan, maka dicoba dibatukkan. Nah, maka batuk itu menyebabkan satu reaksi saja. Nah, batuk itu terkait dengan banyak hal yang kemudian mempengaruhi, bisa dari makanan, bisa dari tubuh yang kondisi lembab, bisa dari cuaca, angin. Cuaca itu nanti dibagi lagi, angin dingin, panas, lembab, kering, itu juga memunculkan batuk dengan karakter yang berbeda. Kemudian efisiensi kondisi tubuh yang kondisi kering itu menimbulkan batuk kering, kalau tubuh yang lembab menimbulkan batuk sesak yang kayak asma, tapi tipenya dingin. Ada asma tipenya kering. Terus ada juga makanan yang kemudian memicu munculnya batuk, biasanya mengandung lendir atau makanan yang sifatnya kering. Tinggal dari mana aja. Jadi masalahnya cuma itu. Nah ini sepertinya sesuatu hal yang menarik sahabat sehat holistik dimanapun Anda, karena kalau kita lihat pendekatan Pak Puji di dalam menerjemahkan atau dalam bahasa kesehatannya menganamnesa, mendiagnosa itu ada satu langkah yang mendiagnosa bagaimana tadi Pak Puji menyampaikan ada lembab, dingin, itu bagaimana dilihat dari sisi lidah itu Pak ya. Ini sebenarnya perspektif lidah ini dalam diagnosa ini, dalam hal ini batuk ini bisa dilihat berbagai macam ya itu diagnosa. Jadi keadaan itu Pak. Begini, kalau kita bicara penyakit yang sering dilupakan orang itu ketika kita melihat batuk katanya. Betul. Maka orang konsentrasi di batuknya. Nah, padahal yang disebut batuk kita bukan konsentrasi pada batuknya, tapi apa yang menyebabkan munculnya batuk itu. Jadi semua kasus penyakit apapun itu jenisnya, apapun itu namanya, lihat proses terjadinya. Nah, ketika kita tahu proses terjadinya, maka kita tahu obatnya dan bagaimana mengatasinya. Misalnya batuk karena cuaca ini lagi cuaca berangin, banyak orang batuk. Cuaca berangin dengan hujan, cuaca berangin tanpa hujan, itu menimbulkan batuk juga. Masuk angin, batuk dengan pola yang berbeda, maka obatnya akan berbeda. Kemudian ada batuk lama, berarti biasanya dia di organ dalam ada bermasalah karena makanan, karena tipe tubuhnya tertentu dan sebagainya. Ini juga dilihat prosesnya terjadinya, maka obatnya juga disesuaikan. Nah, ini yang perlu dipahami. Kemudian lidah itu adalah mencerminkan apa yang terjadi di dalam tubuh. Jadi kalau tubuhnya kering, maka lidahnya juga akan menjadi lebih kering.
Betul. Kalau dia keringnya kering dingin berarti dia pucat tapi kering. Tapi kalau keringnya panas berarti dia merah kering. Kalau dia lembab banyak lendir banyak cairan maka dia membesar kemudian selaputnya itu banyak tumpukan lendir. Jadi lidah itu mencerminkan kondisi tubuh seseorang. Sehingga di situ kita bisa melihat antara lidah, hubungan lidah, penyakit dengan gejalanya, cuaca yang sedang berlangsung, pola makannya, maka kita tarik garis lurus. Ini masalahnya di mana? Jadi satu kesatuan rangkaian analisa ya. Karena ini teman-teman sahabat sehat holistik, Pak Puji sudah menggarisbawahi ternyata bahwa jenis makanan, pola konsumsi makanan dan cuaca ini ternyata menjadi satu pengaruh. Nah ini yang kadang nggak di ini, misalnya lidahnya lembab ya, betul, terus dia banyak sesek, batuk sesek gitu. Iya. Nah dia makan yang buah-buahan, sifat buah itu lembab, jus misalnya, betul, terus air kelapa itu akan memicu batuknya dan seseknya semakin kuat. Betul. Tapi kalau minum air kelapa lidahnya kering, merah kering, dia ada batuk, itu akan meredakan batuk. Jadi kapan diminum, kapan dimakan, sesuai dengan tubuhnya atau tidak. Nah ini dari lidah itu untuk memberikan satu gambaran apa yang dilarang, apa yang harus dimasukkan, kemudian apa yang di obat yang boleh masuk, kemudian teknik pengobatan yang dimasukkan itu. Sehingga bisa menjadi satu variasi yang berbeda dari sisi pendekatan pemberian herbalnya, Pak. Iya, tapi lidah saja tidak kemudian bisa menjawab semuanya sebenarnya. Misalnya lidah tanpa gejalanya apa? Nggak ngerti. Itu kita hanya mengira-ngira, kemungkinannya jadi bias terlalu banyak. Betul. Misalnya lidah pucat defisien, itu bisa yang diserang bagian bawah, bagian tengah, bagian atas, bisa melebar kemana-mana dengan gejala yang banyak sekali. Makanya nggak bisa. Misalnya saya mau ngasih obat, nggak ada keterangan, cuma ngirim foto lidah, tolong Pak obatnya apa? Ya nggak bisa. Tebak-tebakan, kemungkinan saya bisa. Iya, betul. Kemungkinan kemudian saya tentukan obatnya, kemudian dia agak enak bisa, tapi tidak mengkerucut. Makanya saya lihat gejala tandanya apa. Saya tidak mau foto lidah saja, tapi nggak ada gejala tanda, sehingga tidak spesifik nanti apa yang harus diberikan, dilarang dan sebagainya. Itu seperti itu. Wah ini luar biasa nih. Ternyata cuaca dan jenis makanan, kalau paradigma di masyarakat, jadi kan batuk itu akan menjadi sesuatu hal yang menjadi sulit ditanggulangi ketika katanya konon gitu ya, mengkonsumsi minyak gitu ya, makan makanan yang junk food gitu ya. Itu ada korelasinya? Ya ada, itu kan biasanya junk food kemudian berminyak itu sebenarnya lembab panas. Maka dia untuk batuk yang kering, cuaca angin kering, angin panas, itu kontraindikasi dengan itu. Tapi ketika dia angin dingin, kemudian tubuhnya dingin, tidak terlalu pengaruh. Nah, makanya ketika kita melihat satu kasus, kita juga melihat cuaca saat itu yang berlangsung sedang apa. Kalau ada kasusnya umum, misalnya di mana-mana seluruh Indonesia itu batuk, lagi ramai, ini mesti terkait dengan cuaca. Kan nggak mungkin. Iya, betul. Nah, masa pola makannya sama semua seluruh Indonesia. Tapi ketika ini umum, saya ngomong ini cuaca. Nah, kemudian ketika mengatasinya tergantung tubuhnya dia, pola makannya dia, terus hubungan cuaca yang sedang berlangsung. Jadi parameternya ada. Tapi ketika kasusnya spesifik hanya dia saja, berarti ini masalah organ dalam, pola makan dan sebagainya. Luar biasa ya. Bahkan kalau dari sisi cuaca itu kan ada di kita itu kan cuaca itu ada pada umumnya ada 3 ya Pak ya. Kalau terkait dengan konsumsi nutrisi atau makanan minuman misalkan, itu juga ada pengaruh ya Pak. Dingin misalkan es begitu, itu perspektif dari sisi holistiknya bagaimana tuh sampai bisa semakin memperparah ya kalau misalnya makanan dingin es ya. Es itu dia esnya apa? Air es saja. Es teh misalnya, atau kopi dengan es, atau dia jus dengan es, atau infusi dengan es. Itu nanti karakternya beda-beda. Esnya itu hanya membawa dinginan saja, tapi yang dicampurkan di dalamnya sebagai minuman yang dengan es itu akan membawa kelembapan yang berbeda-beda. Misalnya jus dengan es, jusnya jus yang kalau jus itu kemudian dia
kalau dibiarkan kemudian berlendir, kayak buah kalau dibiarkan berlendir terus membentuk lendirnya banyak kemudian berbusa, itu akan membentuk sama di dalam tubuh kita. Esnya mendinginkan, ketika tubuh sudah bisa menghilangkan hawa dingin di es, yang tertinggal lendirnya itu. Yang ini nggak bisa diatasi tubuh kalau terus menerus. Sesekali kita makan yang keliru, tubuh masih punya kemampuan mengurai. Betul. Nah, mengadaptasi kemudian diurai, dibuang. Karena dia punya proteksi untuk mengatasi itu. Tapi kalau harian, akhirnya tubuhnya kalah. Kita kena angin ya, angin yang kita sehat, kena angin terus menerus, hujan terus menerus, mesti pada masa titik kerendahan kita tumbang.